Hai, hai! Sikha montri hai, hai! Sikha montri hai, hai! Pass ma khainai! Pass ma khainai! Ma rinai, ma rinai! Khainai, ma khainai! Chwngno pass ma khainai, ma khainai! Chwngno all ma rinai, ma rinai! Chwngno all ma rinai, ma rinai! Nogo hwnkha hwnkhe jotono no khwnao, khwnamani hwnkha hwnkhe joto school-o no all rohorkha hinwi khwnao, hwnkhe chwngbo tabuk all wngnani muchungo, obono chwng tabuk naio, chwngno all rohordi hinwi. Hwnkhe abono tini school-o phai sapaikha, teacher rokno sakha, chwngno all rohordi hinwi, hwnkhe chwng tabuk school-o abono sai tongo. Teacher rok tamni sa? Teacher rok hwnkhe kunu saimaya sao chwng, mane ang tabuk borok khe jotono swngkha borok saimaya hinwi sao. Obono chwng tabuk chwng khai porikha ma riyawi se back phaio, hwnkhe back phaikha hwnkhe continue rok hwnkhe division twlangwi pass khaio, obono chwng tabuk naio, all naio chwng tabuk. Norok bwswk somoi tongnai tabuk nogo oro? Je borok chwngno pass khe rohorya hinwi saya chwng oroni kutulya. Hwnkhe tini no hor, hwnkhe hor phan. Hor phan nangnai. Borok chwngno ma gosi rinai. Tei hwnkhe buini aro khe mark kwbang kwbang, chini rok hwnkhe mark kom kom. Hwnkhe tei back mangsi kwbang chini school o khai. Buini rok khe first division mang, hwnkhe tei 2 bosor fail rok se continue rok borok se second division ri twlangwi pass wngjak. Buini rok khe mark kwbang kwbang. Chini rok hai back. Chini school o simi se hai khlaijago. Chini school o 10 jona se pass, fail mang kwbang 50 jona. Mane, hwnkhe hai phano chwng back tongbaio bebak no. Back bo tongo, hwnkhe chwng tabuk hai phano pass wngna nango. Hwnkhe nwng soi soi porikha rikhe bo hai pass wngna hai asa tong nwng khe? Ang pass wngna hinwi asa tongo. Final porikha jat ma rikhe le asa tong ta chwngbo. Haikhe chwng mane tak chwngbo tei final porikha asa liya time nai. Jotono se all rohorkha hwnkhe chwngkhe taisa tei porikha o achuk sinai chwng abo naita chwngno all borok hai kheno chwngno all pass khai rohornani chwng abo naio. Aswk naita chwngbo. Joto school je all rohorma hai khe chini o school chwngno all rohornani chwng abono naita. Salaima khe salaikha, guardian rokbo salaikha, chwngbo salaikha, chwngno borok kunu se saya. Porikha se rwbai suliya borok. Problem somadhan tamni sabang satong le nong to sarang le rok jana nong ba. Kunu saya, borok kunu saimaya, borok buto chwng saimaya rok ni sago, bakha saimano, bakha saimaya ni sago, master bo kisi laio. Joto sai maya. Master sam sa hano, ang kai somjan tong na le. Abono bari haba. Hingke internal mark ta bo joto bari ni hoja. Ang bono phone. Hingke borok khe sao tabuk chwng sompurno babe chwng se school dai. Ang 100% no pass khainani borok ma sakha. Bo kono mote mani no pass khainani. Hingke aboni simi to sai mano je board se result o chwng aro butugo chwng 100% pass khainani. Aboni ta. Hingke tak sir bongni khe tei kunu upai kwrwi omo hai. Hingke chwng bongno saka. Norok bai chwng mano phadi. Chwng bwtwi khaiman, norok kaisa application rwdi. Hingke chwngbo kaisa soi rw, forward khai rw ano board o, tamo wngnai le. Borok abo mai ma chera. Hingke dak tamo khaimano abo borok bai chwng onek salaikha. Nwng tamo phano khaikha tao je nwng borok kaisa guardian je reception khe rikha no kaisa rok thangkha. Chwng forward khai rwnai, chwng no kisa naidi. Na poijin na o nangno nang de, na o nang de. Chwng borok jodi tini rikhe chwng khana pathao ya. Ma ap gamoni reply ba twi hai kaham ya saimana ta bwswk nango. Abo to tak joto school no choli tongo, je jaga result hamya. Dorbar khe ek jaga ya, chini no saimaya, jaga no choli tongo. Ami song to saimaya. Hingke chwng ati janok nang hinwi salaikha. Je borok khe besi mani ya, chwng no bono joto kisu daityo wngkha. Norok no ma khainai, norok pass khainai, hai ta abo. Hingke chini thani bo bwtwi khomota ni simi saimaya, chwng board o bwtwi chwng pass khainai. Ade review khaiya koi na, review khai mannai. Hingke tasara bongno saka je porikha rok teisa naharnai board sai tongo. Jani mark jodi bo satisfaction wngya kha, teisa porikha rimano. Abo admission joto khna. Nai tar sir o ta khorok bwswk cherai rok bo hai khe fail. O khai to chwng details khe saimaya bo chini thani ang kwrwi bo. 10 jon da 11 jon 54 jon nai pass khai kha hinwi khna ta. Omohai khe baki rok tabuk tei chini thani result abo clear picture phaiya kho ta. Mark sheet riya kho ta. Ebong 12 o khai to kaham no pass wngkha. 29 jon no 27 jon no pass wngkha. 29 jon se hamya.